باب 29 في ذم الكبر والعجب وفيه فصول. Bab yang ke-29 pada mencela takabur, mencela ujub. Dan dalam ini bab ada beberapa pasal. Ketahui olehmu bahwa sungguh sifat takabur itu tercela dalam agama. Geuyue peujiôh sifat takabur. Nyang mungkin definisi na ukeue bèk tapeugah ilèe. Dalam agama geucela. Jadi sifat takabur dalam até termasuk sifat tercela yang perlu dijauhi, ditinggalkan, diisi dengan sifat yang lain nyang gèt. Eunteuk takalon peue definisi takabur, baru tamuqabalah dengan sifat nyang gèt. Keudali tercela takabur, kheun Allah Taala, seulagi akan Lôn peupaleng daripada tanda-tanda keubeusaran Lôn ureuëng nyang takabur mereka itu dalam bumi dengan kon jalur nyang beunar. Takabur secara umum hana gèt, tapi na cit nyang beurubah. Karena sabe lôn peuingat, yang namanya hukum, na hukum asal, na hukum aridi. Hukum asli lagèe teukabô hareuem. Teutapi di saat na ureuëng laén teukabô, meunyoe tapeureundah droe geutanyoe, jiék ateueh rueng teuh. Keu ateueh rueng atau ateueh ulèe, nyan ka beurubah takabur alal mutakabbir sunnatun. Ha, jeuet tapeubrèe tanyoe, meunyoe ka ineuk ék ateueh tanyoe, tamita cara geutanyoe pih tapeugèt teukabô nyang untuk mengalahkan teukabô nyan. Nyan contoh saboh. Laén mandum, bahkan balimong item. Keudali bismillah lam bajuri watèe tabaca, hukum nyang kon bak Fatihah sunat, kullu amrin dzi balin. Na kait geusunatkan bismillah pada sesuatu nyang hana geuyue mulai ngon peue laén nyang ka kait. Nyang keu hanjeuet tabeuet hadis, hadis hana nyan. Nyang na lam hadis, "Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta'u wa abtaru ajzam." Hana beureukat laju. Dzi balin, dzi balin nyan nyang bahaya. Di rumoh sikula jameun, nyang mempunyai cita-cita keu buet mana. Oh, trok u dayah, oh ban tabeuet bajuri, tagleh u dalam, tapi luwa na cit. Amrun yuhtammu bihi syar'an. Pekerjaan menurut pandangan agama penting. Panyang lom. Hana hareuem li zatih, hana meukruh li zatih, kon buet nyang hina dan hana geuyue mulai ngon buet laén. Itu biet bak amrun dzi balin. Nyoe tabeuet hadis hana, ya. Maka ureuëng beuet hadis, yôh gohlom geubri saleuem, watèe pidato geukheun bismillah. Ban geuék podium. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Lôn seutôt seujarah imam mereka itu Soeharto. Hideh. Meunyoe teungku hana. Ék podium kan saleuem laju. Ban trok bak camat ka laén. Ék camat u ateueh Soeharto imum. Hideh phon. Bai ék podium. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nyang jinoe neutanda laju. Nyang kheun bismillah watèe pidato, imamuhu Soeharto. Karena pakon dalam agama geutanyoe, tahiyah, kehormatan, sabe Islam, sabe inong, sabe agam, saleuem. Masjid, seumayang. Ka'bah, tawaf. Lhèe boh, na lom? Hana. Mek nikot that lôn lé. Pang that deungon lagèe nyoe, ha, itu pikir. Na lom lé, hana lé. Kehormatan. sesama muslim, satu jenis, salam. Nyan hana, oh, watée meurumpok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hana. Yang biasa terjadi, ho keunan. Ka trép ka hana i gampông. Bak meurumpok, ho pajan. Assalamualaikum. Hana lé. Ka na ho bunoe ka jeuet nyam. Seumayang. Seumayang kan muftatahatun bit takbiri. Seumayang mulai dengan takbir, hana bismillah cit. Kecuali tabaca na iwéh jén pu, "Qul a'udzu birabbin nas." Geutanyoe dipeukaru lé jén watée tatakbir. Sabab ngon deuh ngon jén. Meunyoe musoh pane peukaru. Tabaca surat An-Nas nyan, baca bismillah untuk baca surat An-Nas, bukan untuk takbir, bukan untuk seumayang. Nyan dua boh nyang na tinggai ilée. Nyang kon hareuem li zatih, hareuem li zatih zina. Nyan tanyoe geuyue meulayeue ngon kon saleuem. Hana sunat bi saleuem. Hareuem li zatih zina. Makruh li zatih kalon vagina ureueng inong. Lheueh nyan safasifil umur, rôn broh. Bék saleh nan, ban cok peujampôh keuneuk rôn broh, bismillahirrahmanirrahim. Hana geuyue. Meunyoe lam hadih, itamong mandum. Amrin dzi balin. Terjemah jih, pekerjaan yang mempunyai cita-cita. Nyang keuh hanjeuet ngon makna lughat. Ban tabeuet definisi pada syarak, amrin dzi balin trok nam boh kait. Bék hareuem li zatih, bék makruh li zatih, bék geuyue mulai ngon peue laén, dan bék safasifil umur, teumasok rôn broh. Ha. Hana layak peue tamé-mé nama Allah bak teumpat nyang hina, nyang alasan nyan. Nyan ayat Bajuri ka na di dalam. Hana cit. Azan geulumai deungon Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hana bismillah cit. Meukalon watée aneuk miet ka ibang nyan baca bismillah, hei laju. Maka jak lé na ka beuet ni. Nyoe uroe nyoe ka jeuet singoh bék lé. Na mantong bék panyang that. Watée ibeuet i rumpok keudroe. Meunyoe na geusurah lé teungku, tapi nyang gurah hana geusurah-surah. Keunan kaedah tanyoe teungku hanjeuet kalau dalam. Nyan bék jak peubangai aneuk miet. Meunyoe hana tabaca i dalam, han leungkap surah i luwa. Matan, syarah, hasyiah harus kombinasi. Kemudian teungku nyang seumeubeuet. Beujeuet geuh. Nyang na geutuoh cit deuet aneuk miet. Teungku i dalam bacut. Peue dalam-dalam? I luwa nom phom. Bék. Mana geupeugah hasyiah. Meunyoe hanjeuet baca. Rupanya geutakot. Oh, geubaca nam phom tu. Malée geuh. Nyang keujeuet kitab beuna tamutalaah watée neuk seumeubeuet. Kalon luwa dalam. Ka takode, meunyoe nyan nam phom takode. Bék watée tabaca trok keunan tapeulingkeue. Ka hék tajaweueb, ka lheueh jameun nyan. Min haitsu baca ayat nyan sebelum azan hana meurumpok kitab nyang geuyue. Boh geuyue wajéb, boh geuyue sunat, boh tinggai mubah, mubah cit. Nyan min haitsu meukait dengan azan. Karena sebenarnya kata-kata haitsu kalimat nyang paneuk, tapi manfaat jih cukup rayeuk. Meunyoe haitsu taqyidiyah. Di segi meusangkot dengan azan, hana sunat. Meunyoe di segi nyang laén, nyan ata ijtihadiyah, ata tapike-pike uroe nyan. Supaya ureuëng watée mulai azan bék lé na keugiatan. Keumeunan nyang geuyue lam agama. Tinggai mandum keugiatan. Meunyoe langsong Allahu Akbar, Allahu Akbar, kan ka mulai azan, baru geutinggai. Meunyoe na innallaha wa malaikatahu ka geuteupeue nyan keuneuk azan, ka awai geutinggai. Nyan keunan rot na faedah. Teuma meunyoe neutanyong na geusunatkan, na han ék lôn tanggong jaweueb ilée. Nyoe bicara segi faedah. Berkenaan dengan azan hana geusunatkan baca ayat nyan, tapi di segi yang laén na faedah, karena dalam watée azan geuyue tinggai seluruh kegiatan termasuk baca Al-Quran. Geuyue tinggai ilée siat seuôt azan. Tapi jeuet tapeugah bacut teuk lé, azan nyang deuh suara asli. Meunyoe jibang lagée jinoe bak mikrofon, tanyoe bak saboh teumpat nyang teukeudi hana mik han deuh, hana sunat seuôt. Meunyoe teungoh seumeubeuet, jeuet seumeubeuet laju. Tapi biasa meunyoe lôn seumeubeuet ka ibang leuhô kan, lôn tanyong bak ureuëng lé, nyan pat ibang di meulasah. Teukeudi hana mik, deuh keunoe, han, baca kitab laju. Mahai hana tapeuteumpat ilée, kira geutanyoe teungku ulok-ulok. Kok sakét kan? Teungku-teungku tapi ulok-ulok, hana geubang. Watée lahé bak ma ka bala lom. Jadi watée tatanyong, tapeugah teuk surah, meunyoe hana deuh suara asli nyang meusangkot ngon khutubah bunoe. Khutubah han deuh suara asli keu 40 droe ureuëng. Azan hana deuh suara asli, ureuëng beuet Quran hana deuh suara asli, suara mik nyan jameun lam kitab. Hana mik, suara imé lé angén. Ai lôn peugah lé contoh, karena ni yakin mantong lagée lôn peugah ka teuntée beutôi nyan. Meunurot lôn beutôi. Hana sunat seuôt. Ya, jadi baca bunoe hana sunat di karena keuneuk bang, tapi di segi nak hati-hati ureuëng ditinggai seluruh kegiatan ka jeuet mulai watée nyan saat teuk akan kedengaran Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bah meunan ureuëng ibadat keu peuteuk Adam. Cuma tapeurunoe. Bék enteuk igat nyan, oh, geuseumeubeuet keu aneuëk miet, geuyue kheun nyan. Idia aneuëk miet dipaham ada keterkaitan dengan azan. Padahai faedah laén na. Dan ateueh nama baca ayat Quran, asai bék bak teumpat geutam. Na fada, ya, meunan-meunan laju. Dengan kata-kata bighairil haq, nyang geupeupaleng lé Allah ureuëng teukabu nyang kon di jalur nyang beunar. Berarti jeuet tapaham inan na teukabu di jalur nyang beunar, termasuk bunoe at-takabburu alal mutakabbiri sunnatun. Kheun Allah Ta'ala nyang keudua, "Kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar." Sedemikian geustempel lé Allah ateueh tieb-tieb até ureuëng teukabu dan lagi angkuh. Jabbar nyan bacut ho cit, perkasa meunyoe terjemah jih. Nyang hinoe gobnyan nyang beutôi, ureuëng laén hana beutôi. Jadi dua-duanya hampir sama antara mutakabbirin dengan jabbarin. Kheun Allah Ta'ala, "Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid." Lakée peutunjuk olehmu dan sia-sialah tieb-tieb ureuëng nyang perkasa lagi kreueh ulée. Nyan ayat lhée boh nyang menunjuki kepada tercelanya sifat takabur. Dan kheun Nabi alaihi salatu wasalam, tidak akan masuk syurga seseorang yang adalah dalam hatinya sebesar biji sawi daripada takabur. Bahaya teukabu nyoe bacut mantong na dalam até, walaupun ubé dhoi pe, zarrah nyan kena geutafsir dengan dhoi pe. Dhoi pe nyan nyoe na, tapi han deuh. Barô deuh beuna ruhueng pintée itamong sinar mata uroe, nyang sinar mata uroe nyang tamong nyan deuh takalon. Maka meuék idong, meuék punyueng. Sabab tahirup nyoe, ata nyan na tapi han deuh. Nyan dhoi nyang dipe watée itamong sinar mata uroe bak bintéh ruhueng, nyan keuh zarrah. Teuma na cit geuboh makna biji sawi. Dan kedua, hadis sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kheun Allah Ta'ala, berarti hadis qudsi, "Al-kibriya'u ridai," takabur nyan selendang lôn, "wal 'azmah izari," kebesaran itu ija krong lôn, Maka barang siapa direupah lôn satu daripada keduanya, lôn tiek nyan dalam neuraka Jahannam. Berarti meunyoe bak geutanyoe na sifeuet takabur, berarti ka teureupah seulendang Allah. Meunyoe bak geutanyoe na sifeuet embong atau keubesaran, geutanyoe nyang hayeue, geutanyoe nyang rayeuk, nyan ka tacok ija krông Allah. Geulhom, geubalah lé Allah, geulhom geutanyoe dalam neuraka Jahannam. Nyan baru definisi. Nyang seunang geutanyoe kon bak awai nyan. Ma, kiban tapeugah kon tanyoe karang kitab. Tabaca mantong. Dan bermula makna takabur itu sifeuet dalam até, timbul daripada kalon droe geutanyoe dan barang nyang nampak dari takabur pada zahir. Takabur sifeuet lam até, timbul gara-gara takalon zahir. Gara-gara takalon zahir, droe geutanyoe na keuleubihan seucara zahir ngon ureuëng laén. Meutimoh teuk peurasaan tidak siap untuk menerima pemikiran ureuëng laén. Tulak kebenaran apabila datang dari ureuëng laén. Nyang beutôi cit geutanyoe, nyang ka tapeubahasa Aceh. Na saboh sifeuet lam até geutanyoe, ata gob peugah hana beutôi, nyang beutôi cit geutanyoe. Nyan kheun teukabu. Kon makna teukabu manyang bahu di Maulana. Oh, geujak meunan, lagée ureuëng batuk TBC, kon. Tumpang keuieng, kon cit. Karena teukabu saboh sifeuet lam até, hana deuh. Deuh ureuëng nyan watée na ureuëng peugah sesuatu nyang beutôi, han geuteurimong. Nyan watée deuh u luwa. Nyang deuh u luwa, keubeunaran dari ureuëng laén geutulak, han geuteurimong. Ata nyan lam até iduek. Deuh u luwa, rot hana teurimong keubeunaran apabila datang dari ureuëng laén. Maka dianya takabur seperti beugasan bagi demikian sifat. Nyang droe takabur lam até, iteubiet u luwa menolak kebenaran yang datang dari ureuëng laén karena secara zahir geukalon droe geuhnyan leubeh rayeuk, leubeh carông. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, "A'udzu bika min nafhatil kibriya." Lôn berlindung dengan Droeneuh Allah daripada tiupan sifeuet takabur. Nyan hinan pertanda bahwa takabur itu dalam até, iteubiet nafah jih u luwa. Maka geulakée lindung lé Allah Taala bék sampai nampak u luwa ata lam até bunoe dengan menolak kebaikan apabila datang dari ureuëng laén. Maka takabur bak geutanyoe, jika ada takabur itu di ateueh Allah, nyan takabur rayeuk that nyan. Ngon Allah geutanyoe takabur dengan bahwa tidak peduli bagi perintahnya Allah. Ya, maka ureuëng-ureuëng nyang idawa droe sebagai Tuhan, nyan modal utama adalah takabur. Dan karena maka demikian ureuëng nyang hana peduli perintah Allah, kufur secara sempurna, 100% kufur. Nyan meunyoe takabur dengan Allah. Dan jika ada takabur itu di atas para rasul, dengan bahwa tidak peduli bagi manusia yang lain sesama misalnya rasul. Ateueh nama rasul, dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad, hana percaya. Maka dianya seseorang itu pula kufur yang sempurna. Meunyoe ngon Allah, ngon Rasul, kufur yang sempurna meunyoe takabur, dengan arti hana memperhatikan, hana peduli kepada Allah dan Rasul. Nyang keulhée bahwa takabur di ateueh makhluk dan mengajak ia, mereka itu makhluk, kepada khidmah dirinya dan tunduk baginya. Takabur sesama manusia, tayue peurayeuk droe geutanyoe bak ureuëng laén. Di khadam tanyoe meureundah diri keupada tanyoe, nyan takabur sesama makhluk. Dan bermula demikian pula itu meureupah bagi Allah Taala pada takaburnya Allah Taala. Na meutilét ngon Allah cit, walaupun geutanyoe takabur sesama makhluk, meutilét dengan Allah Taala bacut. Karena sesungguhnya pekerjaan tidak pantas bagi lain Allah, bahwa ada yang lain Allah itu ditaatkan, sama sekali tidak boleh. Berarti meunyoe geutanyoe ingin ureuëng dikhidmah, ditaat kepada geutanyoe, berarti ka tareupah takabur nyang na pada Allah. Karena sesama manusia hana layak untuk ditaat. Dan bermula sifat takabur jika ada timbul dengan sebab harta dan pengikut, maka demikian sungguh telah terdahulu cara mengobatinya. Dilikot masalah mal dan jah ka lheueh geupeugah cara taubat, cara peuubat. Meunyoe hinoe, teukabô geutanyoe ibeudôh kareuna na harta, kareuna na peungikot, cara ubat kareuna ilikot. Dan jika na takabô itu dengan kalon ureuëng nyang gét, maka demikian melawan akan diri gét. Ru'yatis silah. Takalon ureuëng-ureuëng saleh, takalon ureuëng-ureuëng nyang gét, ibeudôh takabô geutanyoe, nyan beurati cara lawan, itanyoe tamita cara beusaleh. Bék takalon gob saleh, tapeuhayeue droe geutanyoe ngon ureuëng saleh. Geutanyoe tarobah beumeunjadi ureuëng saleh. Dan jika na takabur dengan mengerjakan kebaikan dan ilmu dan amal, maka bermula demikian kebaikan, ilmu dan amal layak dengan bahwa ada ia bagi Allah Taala. Itanyoe hayeue kareuna le buet kebaikan, hayeue kareuna le ilmu, hayeue kareuna beramal. Nyan taalih mantong, bék tapupok geutanyoe ngon ureuëng laén. Beumeumandum kareuna Allah, buet kebaikan kareuna Allah, ilmu kareuna Allah, beramal pun kareuna Allah. Maka teukeudi takabur seseorang dengannya kebaikan, ilmu dan amal ateueh manusia laén, maka sungguh mengambil ia akan ongkos ateuehnya manusia. Ka tamita yum, buet kebaikan geutanyoe tamita yum bak ureuëng laén, beutunduk keu geutanyoe, beukhidmah geutanyoe, meunan cit ilmu dan amal. Seperti barang yang datang dalam beberapa hadis. Nah, lam hadis geupeugah ureuëng teukabô dengan ilmu, kebaikan dan amal, nyan lakée upah bak ureuëng laén yang harusnya kepada Allah. Maka hampir bahwa menghapus ianya takabur akan fahla demikian kebaikan, ilmu dan amal. Meunyoe tanyoe ka taanggab leubeh kareuna le kebaikan, ilmu dan amal, ureuëng laén dikhidmah tanyoe dan tawadhu keu geutanyoe, berarti ka tamita fahla bak selain Allah. Maka inilah cara meuubat. Cara peuubat, tabalek kebaikan dan ilmu amal geutanyoe, taharab fahla pada Allah, kon fahla daripada manusia. Dan dengan muqabalah, bagi barang yang diperdapat ia seseorang akannya barang, padanya mu'alajah daripada segala khawatir, yastarihu, istirahat ia seseorang. Pakiban bunoe meunyoe takabur dengan kebaikan, ilmu dan amal, geuyue harab fahla daripada Allah, bék balasan daripada manusia. Nyan geutanyoe ka taistirahat, ka teunang, hana lé kheun sifeuet takabur. Maka jika condrong hatinya kepada meninggikan diri dari manusia, beramal ia akan tawadhu dan menetap diri di atasnya. Meunyoe tanyoe deungon na amal kebaikan, ilmu, meurasa lam até geutanyoe ka hayeue geutanyoe ngon ureuëng laén, nyan tatantang deungon meurendahkan diri dan menetapkan diri di ateueh meurendahkan diri kepada makhluk. Maka Allah, mudah-mudahan Allah geubebas ia akannya seseorang daripada ini kehinaan. Kehinaan, amal kebaikan, ilmu dan amal yang lain taharap balasan daripada manusia. Tawadhu geutanyoe kepada manusia gadôh, harap balasan daripada manusia, kembali kepada mengharap balasan daripada Allah. Dan tatkala digureh, artinya ditahdis akannya oleh hatinya dengan khalas, selesai, bebas daripada takabur. Teukeudi ditah lam até geutanyoe bahwa geutanyoe hana takabur. Nyang kiban resep untuk tates, maka kewajiban atasnya bahwa mengetes dirinya dengan empat perkara. Nyoe teukeudi ka itah lé até geutanyoe takabur, tamong bak lab, peuet boh lab. Yang pertama, bahwa membiasa mengtes dirinya pada munazarah beserta lawan, sehingga nampak sesungguhnya seorang adakah marah karena nampak kebenaran di atas tangan orang lainnya, dan adakah meuheun akan ketinggian ataupun tidak. Cara lab yang pertama, meunyoe geutanyoe tarasa droe teuh kana teukabô bacut, ci meudawa. Óh tameudawa ngon sidroe ureuëng nyang laén, teukeudi beunar ureuëng nyan, ék beungéh teuh. Na galak beumeunang geutanyoe, beudiangkat geutanyoe, beutalo ureuëng laén. Nyan lab yang pertama. Yang kedua, bahwa mentakdimkan akan orang yang setingkat ateueh dirinya pada tempat ramé. Watée tajak bak rapat, karena PIV, kursi PIV nyang dikeutab biasa awak lam pemerintahan, tanyoe teungku yue treb u likot. Itu keunteuk awaknyan teuh tanyoe aju. Paling-paling na dua boh atau lhée boh nyang teungku nyang karismatik. Trok teuh tanyoe, dua boh kursi keu teungku. Ék tajak ngok-ngok geutanyoe keunan. Nyan. Meunyoe geutanyoe tatajô aju keunan, hana meureuëng yue duek pih, ureuëng preh tamong na, ipreh Abu Kuta ngon Abu Tumin almarhum. Ka geutanyoe keunan meucupo. Nyan. Nyan jih, ya. Maop nyan. Lab yang kedua, mendahulukan akan orang yang setingkat ateueh dirinya pada tempat keramaian. Mahafil nyan bak pesta jeuet cit. Pesta kan na PPIV cit kan? Peuduek meja, peuduek nyan prasmanan. Itanyoe nyang layak ideh bak teumok-teumok ideh kon keunan. Ka meucupo keunan. Na sikrek kalimat, "Ilôn keu teungku cit." Ya, nyang keupalo lom. Lab yang kedua. Lab yang ketiga, bahwa membawa seleranya ke rumahnya daripada makanan dan lainnya. Geutanyoe jak bak teumpat undangan, bék pruet soh tamé keunan. Peue-peue nyang ibeuet keumah, bahkan talakée lom, tamah kuah lom keunoe, dalica. Kamoe sama dengan na Zulaikha, masakan Zulaikha. Bék, meunyoe hajat i rumoh, keunan tapajoh ala kadar. Nyoe kheun. Ka dua uroe na pajoh bu, karena na undangan pesta lusa, iti keupeue. Nyan peunyakét teukabô cit. Fahuwa minas sunnah. Mé keinginan teumajoh u rumoh nyan ikot jejak Nabi. Dan lab nyang keulhée lé, keupeuet, mengerjakan tugas di rumah serta budaknya. Meunyoe geutanyoe na lamiet, na pembantu, bék taharap 100% bak pembantu. Ikut turun tangan bekerja cit. Hai, hana laén, ija-ija aneuk ubeuet arah keudroe ka hana tahék kan, rayeuk tajok bak awaknyan. Wa ya'kulu ma'ah, dan sifat nyang gét óh pajoh bu sajan ngon lamiet. Pembantu sama-sama makan dengan majikan. Bék salah kheun. Sama-sama makan dengan makanan. Ai, majikan. Fadzalika kulluhu minas sunnah. Bekerja ngon pembantu, lamiet meunyoe jameun, dan pajoh bu meusigoe ikot contoh Nabi. Dan kesimpulan, dan setengah daripada kesimpulan demikian, bék Tanda hana sifeuet teukaboe bak tanyoe tapeurkeunangkan undangan ureuëng fakir. Ha, bék na ureuëng geutagun eungkot mujahid ka hana tajak. Meunyoe bak pesta nyang eungkot keubeue isi kaméng nyan tajak. Nyoe ureuëng gasien peugét khanduri hana tajak. Nyan keulimeh teukaboe. Dan keluar beserta mereka itu fukara ke pasar. Na ureuëng-ureuëng gasien meuhonda tan ngai tangieng geujak nan taseutôt likot. Peubuet trok keudeh, ta-eu watée geumeubloe, talakée tijik i tanyoe ladôm. Nyan sagai han kan. Hamlu hajatihi ma'ahum. Trok tajak ngon ureuëng gasien u keudè, peue nyang geubloe kan, ha, ék geupuwoe sigoe mandum, tacok i tanyoe ladôm tapuwoe. Nyang keupeuet, leb untuk menghilangkan takabur, memakai pakaian kerja di tempat ramé. Bajée jak u blang. Undangan bak pesta ngon bajée jak u blang. Tajak, nyan untuk peugadôh takabur. Nyoe sang meunyoe kana bijéh, meunyoe hana bijéh bék sampai keunan jih. Bijéh teukaboe kana bacut. Cara tapoh nyoe masuk leb kan untuk memeriksa diri geutanyoe na peue hana. Ék theun tajak bak pesta ngon bajée jak u blang, tapi ka gleh kan meuleuho-leuho. Nyang meuleuho pih nyoe teungku menghinakan diri hanjeuet cit. Bék salah surah, gadôh marwah. Kheun Nabi alaihi salatu wasalam, "Al-bazazah minal iman." Merendahkan diri termasuk memakai pakaian-pakaian kerja di tempat ramé setengah daripada kuat iman. Kenapa kan? Meunyoe han ditem até teukeunong, beuhayeue cit geutanyoe, teukaboe berarti. Han tatem peurendah diri. Kheun Nabi, barang siapa mengikat unta, melepas peue, takala. Lepas, ikat. Ureuëng nyang geuikat unta, meunyoe honda, tagunci takue. Dan geusôk bajée dari bulée, kon sutra, maka sungguh terlepas ia daripada takabur. Meunyoe ureuëng teukaboe, han geutem ikat. Meuteuôh gobnyan le that unta laén, ada iplueng unta nyan pih na laén. Meunan cit, meunyoe ija dari bulée, han geusôk beusutra, beu nyang licén. Dan kheun Nabi lom, sidroe ureuëng geutem gulam, beulanja gobnyan u rumoh keudroe geuh, maka sungguh terlepas dari takabur. Geutanyoe keunan beuna ureuëng tijik, lé tabloe beurangkapeue beuna ureuëng tijik puwoe rumoh, nyan sikap takabur cit. Nyang gét, peue nyang peureulée bloe laju, nyang patot teuôn-teuôn, nyang patot ateueh bahô, ateueh bahô, nyang patot tijik, tijik. Ha, keudroe takeureuja, nyan terlepas daripada takabur. Maka apabila engkau mengerti akan ini, cara tes teukaboe peuet macam, maka ketahui olehmu bahwa sungguh sebaik pekerjaan itu pertengahannya. Rendah that pih hanjeuet menghinakan diri, tinggi that pih hanjeuet takabur. Maka merendahkan diri yang terpuji menurut agama, bahwa merendah diri bagi orang yang peue takheun nyan, seprofesi, yang setingkat, yang geutanyoe nyan aqran, min ghairi dzillah, daripada tidak menghinakan diri. Ha, keu makna tawasuk, bék sampai menghinakan diri, nyang kon tawadhu lé, hana gét cit lam agama, bék sampai manyang bahô di maulana. Wallahu a'lam.